Federasaun Futeból Timor-Leste, FFTL, kapasita formasaun kona-ba lisensa diploma A ba treinadór futeból sira. Segunda-feira, loron 1 fulan Abríl, tinan 2024, iha salaun Xanana Sport Center, Diretór Tékniku FFTL, Gaspar Quintão hateten, formasaun ne'e hala'o durante loron 14 nia laran, husi loron 1 to'o loron 14 fulan Abríl tinan ne'e. No formasaun ba faze segundu nian sei realiza iha fulan Jullu nia laran, no treinadór sira ne'ebé rejistu ona iha administrasaun AFC, hamutuk na'in 33, maibé balun la marka prezensa iha formasaun, tanba okupadu ho servisu. Enkuantu formadór ba formasaun lisensa diploma A ne'e, mai husi nasaun Filipina, no balun mós husi estrutura AFC nian rasik. Formasaun ne'e hahú ohin, ida-ne'e ba diploma A nian. Ita durante ne'e halo só husi D, C, B, D, agora ida-ne'e ita sa'e ona ba A. Foin primeira vez ita halo iha Timor. Entaun, ohin ne'e faze primeiru, sei hahú husi dia 1 to'o dia 14. Depois, faze segundu, sei hahú iha fulan Jullu. Treinadór rejistadu ba iha AFC, iha sistema administrasaun AFC nian ne'e iha 30. Iha 30 foin lalais armamentu karik tolu, hamutuk 33, maibé na realidade, depois tama ona kursu, balun dada an fali tanba iha preokupasaun sira halo iha servisu fatin, no sira fatin servisu. Formadór ne'e mai husi Filipina, maibé nia ne'e instrutór AFC. Instrutór AFC. Matéria sira ne'e sei. Ne'e matéria kona-ba teoria ho prátika, ne'ebé refere ba iha lisensa ou diploma level A. Prátika ami dadeer oras 2, loraik oras 2. Hahú, dadeer hahú husi tuku 7 to'o tuku 9, depois be loraik ami hahú husi tuku 4 to'o 6 horas. Formasaun ida-ne'e tenke la'o tanba ita presiza tebes tanba hanesan ohin esplika ba sub-23 to'o senior, mak ita presiza halo kontrata treinadór ne'ebé ho hanesan ninia nivel pro license, maibé sub sira hanesan sub-16, sub-19, sub-17, karik lakohi ita tenke iha diploma, bele tenke, bele. Se ita la hetan ida-ne'e, ita labele hetan, ita labele sai treinadór ba ekipa ne'e, ita tenke kontrata tan fali treinadór sira mai sira ho diploma A para poder karik. Treinadór Eduardo Pereira fó agradese ba Federasaun Futeból Timor-Leste, ne'ebé mak fó ona oportunidade ba sira hodi tuir formasaun lisensa A ne'e. Primeiru, agradese ba Federasaun Futeból Timor-Leste. Fó ona oportunidade ba sira ne'ebé mak tuir lisensa A. Tanba lisensa ne'e durante neen duni. Depois que pasa husi C ba B, durante neen duni. Entaun, neste momento, agora está realiza, AFC, formasaun lisensa A diploma. La haree baibain, lisensa ne'e, sente foin entrar ali, sente toda. Mas ne'e mak oinsá para tantangan ami, oinsá tuir. Prátika ne'e, oinsá durante ami treinadór sira barak, prátika tiha. Teoria ne'e maka treinadór hotu-hotu tenke ser top, barak ne'ebé mak ligasaun ho ekipa. Tanba ne'e ami presiza aprende barak lisaun ne'ebé ba durante semana rua, tiru di'ak, depois faze segundu, sei hetan semana rua, hodi tuir ezame. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.